Pro koho to zaspíváme? Říkej. Pro tetu Jarušku? Jo. Tak jo, tak zaspěj to pro tetu Jarušku. Tak ještě jednu pro tetu Jarušku. Já nějakou pustím. Tak pust. Teď snowflake. Tak jo, ta bude koukat teda. Já zaspívám. To ta teta bude koukat teda. Vidíš? No. Snowflake, snowflake, you're snowflake, you're snowflake, boy, God, you're snowflake, a snowflake, boy, boy, falling on my head. Snowflake, snowflake, little snowflake, a snowflake, rain from the sky. Snowflake, snowflake, a snowflake, boy, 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 falling on my nose. Okay, that's snow. A teď co bude? Twinkle, twinkle, wiggle sky. Aha, tak ještě to bude teta Jaruška koukat teda. Tak. Připrav se teda. Twinkle, twinkle, wiggle sky. Ha, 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 ha. Do, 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 do. No to bude Jaruška koukat, jak jsi nastydlá, veď. Dáme medicínu. Hele, zamávej tetě Jarušce. Řekni ahoj teto. Ahoj, teta. Tady ne z okna, ke mně do kamery. Ahoj. Ahoj teto. Ahoj, teta.